Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adơi, met khua wa mơduôn ƀuôn sang lĕ ƀing khăp kăp iêng. Snăn kăm đing mơ̆ mơ̆ng sang đung săp blŭ mơ̆ng ala ta Thái Lan nao tar ƀar mla. Snăn hmei mâo sa mta tơlơi hing kơ Krông Pa. Snăn kâo čang mơ̆ ƀiă ih, tui si kâo mơ̆ lĕ, mrô anai phung kơnuk kơna nao kơ sang ayŏng amai adơi ta tơ Krông Pa. Anŭn kâo čang brơi ih ră lĕ brơi ƀuôn sang thâo tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat anăk Đêga drei mơ̆ mơdê hrơi, mơdê mlam ôh. Đa krĭng anai krĭng dih, tui si tơlơi ñu čang ngă. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn. Laih anŭn wơ̆t lŏn tăp ngơ dih, lu tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, rŭng răng yua kơ Yuan klin anai yơh. Ngă. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih ta thâo hmâo tơlơi rŭng răng, tơlơi tlih tơnap hrup anai, mơ̆ng đưm đă dih. Tơ mơ̆ rai Yuan anai, ayŏng adơi ƀuôn sang đa ƀu čư̆, đa ƀu ê, đa čar rai, đa čar dih yơh. Čơlah čơlap yơh ayŏng adơi đa ƀuôn sang. Lŏn ala pơk sang đang hma, mơnuih mơnam, met wa khua mơduôn. Čơlah čơlap yơh. Đa čar Thái, đa čar Kampuchia, đa čar Mi, đa čar lu čar yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi mơ̆ng đung thơ rĭ anai yua kơ tơlơi Yuan anai ñu anai ayŏng kơ ƀuh. Tui hăng gah tring kơ dih anŭn lĕ tăm brơi. Anŭn mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi ñu mơit rai, lĕ rai. Đi trit lĕ, Jrai mơ̆ ngă ngăn mơsă. Yuan yơh mơtrut mơsôr nao. Mơi ƀơ̆p lĕ, kơnuă Yuan ƀơ̆p mơi ƀơ̆p ƀôn hiu ñu. Ƀôn hiu mơi grot anŭn lah. Anai, anŭn lĕ kơ ƀing gơ̆. Tơm čô ayŏng adơi ta dŏ pơđaŏ mơ̆ng đưm rơđah rơđah hlâo lĕ yơh. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Arăng brơi đaŏ lĕ mă, anŏ, mă anŏ arăng brơi anŏ mă, mă sơi ñu bơnao ôh. Đaŏ Đêga anai. Pơ ñu lĕ đaŏ lĕ mă sơi ñu đaŏ ôh ñu anŭn tơmơ̆ đaŏ ôh ñu. Pơ tơlơi đaŏ mơ̆ đĕč arăng lĕ tơlơi đaŏ ñu thâo hlŏm tê. Ñu brơi arăng đaŏ lĕ anŭn, mơi ƀơ̆p anŭn hŏ. Pơ cộng sản ta gơ̆ ƀuh lĕ tơlơi pơčot čao gơ̆. Tơlơi ngă pơnĕč pơhil tơdang ta. Pơdjai ta, tơlơi ngă anŭn Yuan gơ̆ ƀuh yơh ngă anŭn. Kâo tơña lĕ anai, tơlơi anai, kâo mơ̆ ih ră lĕ anŭn. Mơi ƀơ̆p ih. Ñu mơsĕ si mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yơh lah. Năm gŏ ayŏng adơi ƀuôn sang ta, nao mŭt lŏn đaŏ lăm kŏm pơmpăn. Lŏn anŏ arăng brơi anŭn. Hlơi pô brơi ñu anŭn, ñu jing ñu mă bruă, anŭn drei ƀuh ƀuôn sang ayŏng adơi. Tui si drei ƀuh anŭn, hơdră hlăm kơnuk kơna quốc tế ñu lĕ mỗi công dân ñu lĕ tơlơi Yuan ñu pia có quyền tự do tín ngưỡng, theo và không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo là drei. Snăn ayŏng adơi ƀuôn sang drei, tơ anŏ ala Krông Pa, wơ̆t kơ jih jang ala dăp ngư tơ Tây Nguyên drei. Đăm mơ̆ tơlơi rŭng răng ôh. Yua dah drei dŏ ti ñu pia ti mta ti ngăn ñu, ñu čang lač, čang lač, ƀiădah quyền drei, čang nao ƀu nao quyền drei. Hlăm luật ñu mâo leh. Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng, theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo là quyền của drei. Ñu mơ̆ dưi ép buộc drei, ñu ép buộc drei, ñu soh. Brơi ñu ký hră. Brơi ñu ngă hră, tơdah ép buộc ƀu đaŏ, brơi ñu ký hră. Ih ký mơ̆ kâo nao. Yơh mơ̆? Dleh lă, ih ră dleh lă. Tơlơi anai kâo ƀuh lĕ rĭm anŏ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ih, kâo ƀuh mơtiah đĭ anŭn ñu lĕ tự do tôn giáo leh ñu lĕ. Bà Thu Hằng ih, Phạm Thu Hằng. Bà Phạm Thu Hằng. Ñu lĕ tự do tôn giáo leh ñu lĕ, lơnge leh ñu lĕ. Kâo ƀuh tơlơi lơnge kâo lĕ. Yua nao điều tra, yua dŏ krao ƀôk krôm, yua mčut nao ƀuôn sang, nao kreo tơdang ta yơh. Pơ jeh tret ngă bruă pơsă anŭn. Pơ ta lĕ ngă bruă pơsă anŭn, ƀuôn sang čeng kơnang lĕ. Jing tơmơ̆ pô kơnang tơ̆ng kơ ta, nao weh ƀuôn sang ta yơh. Nao arăng brơi prăk 100, 200, nao jing lăng ƀuôn sang yơh. Ƀu mơ̆ng kiăng ta, kơ nao brơi plah ƀuôn sang ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Ling hlang yơh, ngot yơh, tơlơi. Anŭn snăn, kâo tơlơi ƀiă anŏ klĕ lĕ, bà Phạm Thu Hằng anŭn. Bộ Ngoại giao Việt Nam anŭn. Ñu lĕ tự do, Việt Nam tự do tôn giáo leh. Ƀiădah anŭn klĕ tự do anŭn lĕ nghiêng về phía ñu đôč. Sĕ si ñu sắp đặt. Ñu sắp đặt. Leh ñu ép buộc brơi arăng nao. Còn tự do, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng, theo, không theo là quyền ih, quyền kâo. Snăn drei ƀuh lĕ hoàn toàn ñu pia anŭn theo như sự sắp đặt. Ñu pia tự do theo sắp đặt. Čang tự do về ñu pia anŭn tư tưởng, tự do ñu bản thân mơnuih čang nao mơ̆ mơ̆. Snăn. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Anŏ abih bang ƀuôn sang ta, anai ñu mă hĭ pă pô sang, ƀuôn anŏ, ƀuôn hiu anŭn. Mă kơ lĕ mă anŏ hră pơkĭ ñu anŭn yơh, mă kơ pơtŭt, brơi kơ ƀing kơ anăk, hơdah čô anăk, lĕ čô anăk, čô anăk mơ̆n lah. Mă kơ anŭn yơh, nao phát động krah sa ƀuôn anŭn, ta anŏ sang cộng đồng anŭn. Cộng đồng yơh tơlơi sang văn hóa ñu ngă anŭn. Sang nhà rông anai lĕ, nhà văn hóa anai. Ñu pia ră tơnăm anŭn, abih ƀuôn sang tăm mă pă čô kơ anai ñu pơkĭ, pơkĭ, pơtŭt ră kơ lĕ, pơkĭ kâo, kâo lĕ, lĕ lui, kâo lui, tŭm kâo, anŭn kơ lĕ. Tơm lui hiư̆m ngă kâo đaŏ kâo kơ ƀă pă nao anai dŏ kâo kơ lĕ Ơi Adai. Anŭn kơ lĕ. Tơdah lĕ lui kâo kơ lĕ lui. Tơm kâo kơ anai nao anŭn kơ juăt pơhmô lĕ Ơi Adai kâo đaŏ Ơi Adai. Yua kâo đaŏ kơ mơnuih ôh. Kơ lĕ. Anai mă tơngan kơ pơtŭt pơkĭ brơi lah, kơ lĕ kâo pơtŭt pơkĭ ôh, pơtŭt brơi tơngan yơh, pơtŭt brơi mơ̆ djă brơi anai, pơtŭt brơi mơtam yơh. Snăn jing ñu soh hlăm tơlơi hơdră tơlơi phiăn laih. Ñu mơ̆ dưi ép buộc arăng bỏ đạo, đổi đạo ôh, snăn ñu ƀuh snăn. Anŭn tơlơi anai ñu ngă anai quốc tế ƀu thâo ôh. Anŭn tơlơi čang brơi phối hợp anăk Đêga drei, tăp ngư drei, tơlơi Tây Nguyên dih. Nói chung Tây Nguyên wơ̆t kơ Krông Pa, Sông Hinh, Phú Yên, Mdrak, nói chung là Tây Nguyên. Snăn jih jang brơi mă bằng chứng ñu anŭn. Anŭn ih hĭn brơi 4.0 mơ̆ laih, mă mŏk drei čŭp rup. Laih anŭn gơ̆ drei ayŏng adơi drei. Kâo mai lĕ mă lư, kâo srăng gơ̆ kơ ayŏng adơi drei tar mi dih. Anai hĭn drei ƀuh đa anŭn gơ̆ kơ pô anai đa gơ̆ ƀu dih tŭ mơ̆. Jih jang drei ƀuh. Sa čô mă pơdih mă bruă msĕ si anai hĭn drei ƀuh. Ih Duen pô mă bruă kơ anăk Đêga drei, drei ƀuh. Mơ̆ ta hăn anŭn pô mkăn. Drei gơ̆ nao. Bruă anŭn. Anai kâo ƀuh tơlơi ñu ngă lĕ anŭn anai ngă, pơtŭt pơkĭ lĕ, anai ƀôn sang ñu lui yơh anai. Anŭn ñu brơi anŭn anŏ ƀă anŏ, tơlơi thưởng anŭn. Yua tơlơi thưởng anai ñu ƀă anŏ, ƀă anŏ. Anai tơlơi anŏ, ta tơčik prăk, či tŭ mơ̆ anai đi dŏ sang anŭn kơ. Thê, phong bì lah. Phong bì. Čih phong bì mơ̆n. Brơi gơ̆ anai kơ ƀu ƀuh jaih ôh, tơnăm khĭn jaih ôh, yua kơ arăng lu. Pă čô, pă prăk mơ̆ anŏ, anŏ phong bì, anŏ thưởng anŭn. Anai ñu ră anai, tơdah lĕ ƀing hlơi rai lĕ ƀing ih đaŏ wĭt lĕ anai tơdah lĕ. Ƀing ih anai brơi tơmơi thông báo mơi hŏ. Ta ƀing đaŏ čơreh ƀe ta tơmơi pơm gŏ ôh ta, ƀu mơ̆ pơm gŏ yua Yuan klin ôh. Ta čang lĕ čang anŭn đaŏ, abih bang ƀôn lan ta lu ƀing ƀu đaŏ. Ƀĕ mơ̆ ƀing đaŏ gơ̆, yua arăng gŏ anŭn gơ̆ nao anŭn, gơ̆ tơmơi pơm gŏ ôh, ñu hơi pơm gŏ. Ñu hơi đaŏ, đaŏ pơm gŏ, brơi đaŏ lĕ anai đaŏ anŭn. Pơm gŏ brơi arăng lui đaŏ, pơm gŏ arăng brơi đaŏ lĕ anai lĕ adih. Tui si ih ƀuh anŭn tơlơi djŏ ñu ngă anŭn, djŏ ih soh. Tơlơi kâo ƀuh anŭn ƀu djŏ ôh, ƀu hmâo tơlơi tơm tơ, ƀu hmâo tơlơi tơm tơ ôh. Hoàn toàn ñu phiăn ƀu djŏ yơh. Tui si kâo ƀuh hoàn toàn ƀu djŏ ôh. Kơ yua dah mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo và không theo. Bỏ đạo, đổi đạo là quyền ih kâo. Tơlơi ñu ngă anŭn ñu mơgŏ ƀôn sang drei, anăk čô ƀôn sang drei. Tơlơi ñu mơgŏ anŭn yơh, tơlơi anŭn ñu ba nao lăn djai. Ñu mơgŏ gơ̆, gih kơ ta lĕ kơ dih anŭn, tơlơi ñu gơ̆ kơ ƀing anai kơ lĕ anai kơ ƀu lui ôh tơlơi kơ ƀing, tơlơi djŏ lĕ. Hrơi adih ñu păt ƀe lăn anŭn ñu mă krư̆ gơ̆ anŭn, tơlơi anŭn hoàn toàn là soh yơh. Anŭn anai hĭn ih pô liên hệ ƀing ñu, čang brơi ƀing ñu mơ̆ rup ñu, lĕ mơ̆ rup hlơi pô ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă. Drei srăng dưm mdah, brơi ƀôn sang thâo ñu sa čô mơnuih mơgŏ mtrŭt ayŏng adơi ƀôn sang drei nao. Mdơi đaŏ, lĕ klah lĕ đaŏ. Anai tơm brơi jing hĭ lĕ. Anŏ nao yơh, jing pơt khĭn truh nao dŏ sang anŏ pô kơ lĕ anŏ gơ̆ hơ̆k mơak sang ayŏng adơi gơ̆ anŭn. Dŏ kơ sang mơkŏn. Ih sang mrâo, dŏ sang mrâo hă? Yua gơ̆ hneng rơngot kơ ayŏng gơ̆, gơ̆ tha yơh anŭn lah. Ngă ƀơ̆ng huă jing. Ngă ƀơ̆ng huă, gơ̆ ƀu hmâo mơnuih eo ôh, kơnơ̆ng ayŏng adơi anăk, ƀu anăk gơ̆, gơ̆ ayŏng gơ̆ anŭn mơ̆n. Jing nao. Anai jing ñu mĭ ƀơ̆p tơ lĕ kơ anŏ tuyên truyền đaŏ ƀu hmâo thông báo pơ xã. Anai, ơi công an anai tret kâo lĕ ndơ Jrai dong mơ̆ ñu. Ƀu khĭn nao truh pơ sang anŭn tơ anŭn pô mơkŏn. Lĕ brơi ñu nao pơ xã adih, thông báo hĭ. Pơ anai kơ hmâo thông báo, pơ lĕ čoh ôn nŭ mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Ƀôn sang djai, ƀôn sang ƀai ruă, ƀôn sang ƀơ̆ng mơak đĭ dŏ sang, tơ ƀơ̆ng mơnam. Tơmơ̆ arăng hyu đaŏ, hyu gă mơgŏ, hyu mă mơi anŭn pô. Tơ rai Yuan anai kơ anai mơgŏ, anai pơrai. Anai jak yŏk anai, anai lơ̆m gŏ mĕt tih, kơ lăng ling lăng. Kâo ƀuh anăk Đêga drei hlăm ƀôn Mê Sông Hinh Phú Yên, ƀôn Ly, ƀôn Ƀâo, ƀôn Đức, ƀôn Mui. Năm pê tlâo ngă pê pă duh, thậm chí plei anai pê la pê kơjuh. Tơm lŏk kơjuh ƀôn Bŭk anŭn, ƀôn Bŏng, plei kơjuh lơmô, kơbao. Mơ̆ mơ̆ lĕ anai ngă hră mơar ôh. Ñu ƀuh mơ̆. Tơlơi ngă ƀơ̆ng huă kơ amĭ ama, tơlơi kơ đôm nga đôm nge anŭn. Tơlơi čoh ôn čoh mơnŭ anŭn chuyện bình thường. Mă thun mrâo, Yuan pheng đơi dih anŭn. Ñu ngă anŭn ñu pia anŭn vi phạm nguyên tắc anăk Đêga drei. Ƀuh ñu ngă khua, ngă kơnuk kơna cộng sản, ngă čơngă, čơngă, čơngă. Snăn ñu kơnuk kơna ñu msĕ si kơnuk kơna brơi ñu djai amĭ ñu, djai ană ama ñu, djai ayŏng adơi ƀôn sang ñu djai mơ̆. Ñu lĕ anŭn tơnap kơnuk kơna cộng sản, tơnap ƀôn sang ñu lĕ tơlơi mơ̆ tơlơi thâo tơlơi mĭn mơ̆ răm răm mơar, djơ̆ ôh ñu mluk ƀô̆ eh. Mluk khơ̆n kơ asâo dơ̆ng. Tơlơi mluk ñu anŭn. Anŭn anai kơ ta lĕ kơ tih ih mă rup ñu brơi tơ kâo. Mơ̆ Facebook ñu mă tơ kâo, lui kâo mă bruă hăng ñu. Mơ̆ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn thơ đĭ đa lĕ lu ayŏng adơi lĕ anai ñu lĕ. Lĕ nao mă mrâo anai arăng ƀu mơtiah hă. Ñu nao mă mrâo anai mơtiah. Mơtiah yơh arăng pơdjai met wa ta ih. Arăng krư̆ ƀing đaŏ ta ih. Phai đĭ yơh ñu lĕ ngă đĭ đài truyền hình ñu lĕ kâo lah. Gah tring mơ̆ anŭn anŭn. Kơ đai lớp 12 đại học yơh ñu hơi, kơ ñu hơi ngă kơ đe, ngă ƀiă sô Yuan anŭn. Kâo kơ khăp kơ ƀôn sang kâo yơh Yuan nao mă tŭ jua ai. Tơ ngă đầu tư Yuan mă hma mơ̆. Ngă đầu tư djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Yuan tĭng lai mơ̆ kơ ƀôn sang. Tơ ngă hĭ bê đo, ngă hĭ anŏ, hộ khẩu, ƀôn sang wai prăk ƀu brơi mơ̆. Brơi 5 triệu, 10 triệu anŭn ƀôn sang troh brơi. Pơnăm săp. Anai hĭn Yuan pia anŭn thời 4.0, thời kỳ 21. Yam mơnơ̆ng ta, tơlơi ƀu djơ̆ ôh. Arăng pia anŭn ngă ƀu djơ̆ ôh, arăng đưa lên trang mạng hết, chia sẻ. Chia sẻ brơi ƀôn, brơi ñu pia anŭn trang mạng, ñu pia anŭn xã hội đánh giá sa čô mơnuih sĭ tơlơi ñu ngă djơ̆ mơ̆ hĕ. Msĕ si sa čô kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, công an giao thông. Mă mơnuih lĕ tăm juă mơnuih. Tĕh mơnuih čăm mơnuih. Tơlơi ngă anŭn drơi, čô drơi ƀu ôh huĭ lĕ, huĭ lĕ anŭn, Yuan pia anŭn không có sách mách không chứng. Drơi ƀu mơdah ƀơi trang mạng yơh. Tơlơi ih hưn mơdah, tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat čăm peng theng kơnua. Mơji met wa drơi đưm đă ră hlâo mơ̆ng thun 1970 anai, kă gơ̆ng kơ jih, kă gơ̆ng dring sang jih, kă tơ gơ̆ng ană blông anai, anai pia ană keo jih. Drơi ƀu hưn mơdah yơh. Anai mơ̆ mơ̆ rup drơi ƀu mơdah mă brơi ƀôn sang thâo. Drơi dŏ djơ̆ rơm dăp lŏ anai, mông anai. Ih ƀuh mă. Đưm đă ră hlâo ană Đêga drơi mơ̆ tôm mă, thâo mă tơlơi drơi 4.0 hă. Facebook hă. Anai hĭ anai 4.0 lĕ drơi dưi ngă. Đưm hlâo lĕ anai jŏng ta ƀuh ih. Arăng lĕ brui mơ̆ arăng pơtê anai. Ƀuh anai mơ̆ bằng YouTube, bằng điện thoại, bằng chụp ƀuh trước mặt lĕ, lĕ ñu mơdăp. Mơ̆ lĕ mơdăp yơh drơi ƀôn sang. Anai tơlơi mơ̆ gơ̆m thơr mơ̆ gơ̆ kơ ƀuh anai čang kơ ƀing ƀôn sang ta lu, ƀu hơbâo hơbăn anai djă điện thoại ƀơi Việt Nam. Ta lĕ nick ta mơ̆ nick ta lĕ, nick kâo Ksor Non, nick ih mă Sơ anai. Kâo Krông Hing ƀôn kâo. Krông Hing ƀôn kâo. Ta gửi rai wĕ, chụp gửi rai wĕ. Mơ̆ gơ̆ mơ̆ thâo mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ. Ta mơ̆ gơ̆ ƀu dưi mơ̆ yơh drơi ƀôn sang, ƀing gơ̆ gửi kơnâo kơnăk tih, ƀing gơ̆ tông tao tih ngă brơi. Anai lĕ abih bang brơi lĕ ta ană Đêga ta, ană Jrai ƀe ta đaŏ Ơi Adai, Yuan lĕ Đêga, ta đaŏ Đêga tui mơ̆ ta. Mčôt mčao tơdang ta, pơjing tơdang ta, tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơr. Tơm tơlơi mơ̆ lĕ ƀu djơ̆ yơh drơi, ƀing Yuan rai. Ană Đêga drơi tơ ƀôn sang dăp ngư Tây Nguyên anŭn. Ñu kâo ƀuh kâo lăng lăm trang mạng Facebook mơ̆ dah YouTube anai dih. Lu pô hlơi Yuan sa ai. Ủng hộ Yuan sa ai. Ƀiădah jih Yuan ba tơ ih mơ̆ tơlơi hơdip mơda ƀu mơ̆ ôh. Thậm chí anai lĕ đi bruă ngă hma ƀu mơ̆ ôh. Anŏ pla phun kơtơr ƀu mơ̆ ôh. Lŏk hơdip dơ̆ng ană čô ih tăng trŏ dơ̆ng. Trŭn hơjăn dơ̆ng sang ƀu mơ̆ lŏn lŏ ôh. Ƀu mơ̆. Yuan ñu plư drơi ñu ngă amĭ mơja ama mông rông jai kua jai ñu ngă msĕ si anăm mơnŭt. Ñu kơƀă drơi dăm jai ñu kơnăp ñai ƀun rin kơƀă drơi yơh, ngă amĭ ngă ama ngă amai drơi. Jing amai jing drơi yơh. Jing jang jing mah. Truh lĕ ñu prong ñu hruă drơi tăm ñu mă lŏn ala drơi, thậm chí mơ̆ ană drơi. Ñu ngă sat mơ̆. Snăn ƀôn sang drơi đăm tŭ hlue kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ng trung ương truh địa phương, ñu mơ̆ ƀôn cấp, cấp trung ương, cấp tỉnh, cấp huyện và cấp xã. Leh anŭn cấp thôn, ñu dŏ pơ ƀôn sang drơi. Ƀu mơ̆. Ñu plư ngă amĭ ama, ñu dŏ ngă drơi, ñu mă lŏn ala drơi, lu pô Yuan plư, kơ yua dah ngă amĭ ama amai drơi dih, nợ bằng tỷ tỷ. Snăn jih jang ƀơi anai tơlơi hrăm tơ ih. Tơdah ih ƀu hmư̆ asăp mơi ôh, mơi lĕ mơi anŭn blŭ ƀu djơ̆ ôh, čă hiăp ƀu djơ̆ ôh. Sa hrơi tơ ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn, anŭn kâo mơ̆ lĕ ƀiă kơ tơlơi anai klanh. Ñu dŏ tơ Canada dih. Msĕ si sa čô mơnuih anŭn, ñu nao ƀơi tơlơi ñu duñ mă đài Ơi Hút. Nah, ƀơi sui hĭn ta lĕ Ơi Hút. Nah, ƀlô ñu lĕ anŭn, đài Y Mông anŭn. Rông brơi, čem brơi, kơsâo mơ̆. Truh hrơi tơ anŭn ñu kĕ drơi dŏ lŏ. Nah, snăn tơlơi anŭn jih jang drơi ƀuh tơlơi mơ̆ mơ̆ jăk ôh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu plư đôč. Ƀôn sang ñu pia anŭn âm mưu, thủ đoạn, ñu duah tơlơi soh drơi, ñu duah tơlơi drơi lĕ lăm tơlơi soh, čang drơi mă lŏn ala drơi, čang pơdjai drơi, čang mă lŏn ala Tây Nguyên drơi. Msĕ si ƀuh ayŏng adơi met wa drơi phun dô anŭn Y Bham Êñuôl, ñu tui pơdjai truh lĕ Campuchia. Ơi khua drơi Sar Kơk tơ Mi dih, ñu tui anăm pơdjai truh tơ Mi dih thun 2019. Snăn anai hĭn msĕ ƀơi hmai pô msĕ mơ̆, ayŏng adơi drơi mơ̆ ñu tui duah pơdjai msĕ si mrơ̆ng dih drơi ƀuh Đơlan Lâm, lĕ hăng Y Lương. Hrơi tơ Thái Lan anai hrơi 13, 14, mlan 4 thun 2024 mơ̆n dih anŭn. Lĕ anai hĭn drơi ƀuh hrơi 11 mlan 6 thun 2024 rơmă hĭ Y Quynh. Jih jang tơlơi Y Quynh anŭn ñu laĭ tơ̆n, kết tội ñu pia anŭn kơ tơlơi hrơi 16 mlan 1 thun 2000 ñu pia anŭn phat kơđi. Hrơi 16 ñu phat kơđi. Ti Ƀuôn Thuột ñu pia lưu động anŭn ñu xử vắng mặt Y Quynh kơ 10 thun. Krĕ krĕ. Snăn ñu ƀuh Y Quynh ñu ăl Y Quynh, Y Quynh ñu tŭm mă lĕ, Y Quynh ñu tŭm điều tra lĕ, ñu tŭm tăm ping lĕ, ñu tŭm krư̆ lĕ tơ Việt Nam. Truh Y Quynh hrơi tơ anai Y Quynh tổ chức ñu pia či người Thượng vì công lý lĕ ngă dŏ YouTube ñu pia truyền thông lĕ đi lên án ñu, ñu duah bằng cách čăm djai Y Quynh gơ̆. Anŭn drơi ƀuh. Snăn ƀuh mơ̆, msĕ si ih anŭn ƀuh mơ̆. Ñu duah bằng cách čăm djai ih, ƀu thâo djai ih čăm mă, mă ama ih, mă adơi đeh ih dih. Ñu đe dọa, ñu pia lĕ đánh chọi dọa khỉ. Snăn. Tha tep bắt cá ih. Tha tep ñu đe dọa ñu pia anŭn, tha tôm bắt cá anŭn. Tha kă mơ̆n ƀăt mơkăn lĕ. Snăn tơ anai mông čih laih, tơm anai, nêu bơni jăk ih lu dŏ ayŏng adơi sa blư̆ lŏ.